Chokihola BJP Nilip Mondol Office Asai Hemalong Maikangni. Lakhain ko rapho Nilip MEC constituency kaparlo Chokihola Nilip BJP Mondol Methang Asai Hemalong BJP Klembang Photum do Anpen Arsikjet Amaikang Niponalong Kaching Ki Kachathan Pon Pedo. Labang Somai Kang Nipon Nang Koklake District Committee Direction Ateng Pensi Mai Ing Nipon Lo Pusi Mai Along Than Pachinipon. Nilip BJP Mondol Chunbang Rilip Sonteron Ahin Pensi Kachetong Dun Aluhia Tumaphan Inut Pen Pachinipon si Manpeng Karbia Poho Pen Pachinipon. Labang Solong Nilip MEC Pobitro Rongpi Setame Chetong Dun. Lapen BJP EKA DC Chunbang Silpi Sikha Chiring Lapen District Parent Body Amaipu Moromi Marak Lapen Nilip Mondol Probari in Church Hun Phangchotum Chetong Dun. Adunthu Nilip Mondol Amaipu Bapuram Teron Ahin Pen Inut Pen Aluhia Tumaphan Lam Apor Piponsi Mai Along Chingki Chethan Pon. Jasemet Pinilabang So Mai Kapeman Pon Nang Koklake Angsong District Committee a Direction Ateng Pensi Paman Pon Lo Pusi Than Pon. Lapen non nang kileji MP election abaha Phansi Chingki Chethan Pon Lo Pusi MAC Pobitro Rongpi Pen Pachini Pon. Lapen MAC Rongpia Sang Ho Pen Kachoro Pon ke Pinilabang So Amai Along Kachetong Dun Nilip Along Kedoan BJP Along ke Claim Kedam Organization Asongja Po Asongja Piatumaphan An Kachoro Alam The Pachini Pon. Lapen BJP Along Organization Asong Do An Setame La Anso Se Kapang Tang Pon Jia Phan Setame Klardak Pen BD Sore Chethan Seroy Pon Pen Mai RDP Pon Pensi Mesen Pen Mai Pajut Pon. Nilip Mondol BJP Mondol Asai Hemalong litum organization a meeting lo BJP party organization a meeting litum pini dulo lasi district committee pen isi circular nang pilo lasi la soteng pen pini labang so meeting donai pulo atheke litum pini circular isi nang pilo la soteng pen litum party organization a committee tumphan katu tumphan hang s pini labang so meeting dolo lapen itum party ke claim ke dam nangi lapen non itum ke bang jilang election aputha koson be hitum claim nang jima asilah katu ko non elitum data collection ben danglok asilah katu bo itum pini ladak party sai hemalong itum pini district committee as per district committee direction teng pe pini ladak elitum meeting do pon lo district committee pen ke parent body ladak pen itum vice president lo Moromi Marat anparta secretary Silpi Sikha Siring elitum Nilip Mondol Probari lo in charge lo ke hai Hun Phangchu alang tum si wang lo lapen alang tum wang lo district pen lapen dak elitum BJP Mondol committee parent body dolo lapen Mohila Morsa dolo Yuwa Morsa dolo lapen elitum in charge subtikendro in charge Sarita PS pen not in charge dudu lo selang tum tanang chitong don lo lapen elitum PS10 a committee board committee pulo board committee president lapen secretary dum alang tum tanang chitong oh elitum organize